Imannayen d tmannayin ɛzzanin, ar siwn nsbrrak ɣ ammas n lqana ɣ lyutib. Skrat abonner, tadrm nnaqus fad akn ibda ilkum umaynu. Aw tasnaɣ igat unyalkam nnun. Tanmmirt. Azul nnun, azul nnunt. Ayt darnɣ, ist darnɣ d laḥbab ɛzzanin. Ar awn kullu daɣ ittini gmatun lfnnan Gnawi timensiwin tisɛdiyin, tinhna d lxir ar kullu flawn tslla. Kaygat yan ɣinna ɣ illa, kaygat yan s ism nns. Wallah ay aytma, mk sul illi zun ccɛb lmɣribi ɣ ṣṣbr. Mrad is tlla kra lja'iza n ṣṣbr, ikuti lmɣrib ar as tbdda ittawi. Zuyd nɣ ufullus, zuyd nɣ lxudrat, zuyd nɣ islman, zuyd nɣ lmaẓut, zuyd n saɛa, wa ḥeqq Rebbi ar aɣ ul ngas. Ḥtta i tmazirt ur sul rin ad kerzen, mammi awddi ra tkerzt. Lḥelluf niɣ d iraman, aynna injmn i lḥelluf ccin t iraman. Nmmaɣ nekkni d lmagana, ar ttakern nettni lḥelwa ar tt tggan ɣ lmikka. Lḥukuma yad bɛda zzma d tucka dax tarmi uḥlas, ɣas kwasa lliɣ nzga hati sselsanaɣ-t. Saɛa yad lli d-zuydn, yat a gis ifulkin. Ar daɣ inkker bnadem s lfjr, wala inna ar ittsiki lɛca. Hiya walu. Nekki yat ad ksudaɣ, ad d-ilkem ṣṣif, zaydn dax saɛa yadna. Zud walu, acku ra tḥeccamen. Issent ak iɣ iyi tabɛan nekki ad zaydn s tteswiɛ, bac ad ngadda d Mirikan, skn giɣ snat likipat, likip uzal d likip n ḍiḍ, bac ad nittas s lmeɛqul. Amma laxbar n lmedrasa waḥdutn, ixaṣṣa ɣilad ad taznt ddri s lmedrasa, tawit-as imekli, lmacakil ṣafi. Imma yadli laxbar n ṣṣiḥḥa, ad tnur taddart, ftiɣ aṣṣli dar ṭṭbibt, afaɣ n ṣṣḥam, amẓɣ tawala, aylliɣ tsala, tnna-yi sir xelleṣ ṣṣenduq, dduɣ xellṣaɣ-t-in, kecmeɣ dars. Nnaɣ-as a tigit i rrwaḥ, tnna-yi ɣikann ad giɣ ssimana yad kullu ta yeɛfu Rebbi. Ar flati tacka illi iɣ iberbur ugayunu, lḥurma nnun. Ad ur tmriḍem. Iɣ kna ɣa imezgan ɣilad ftuṣ n sbiṭar rad ẓɣin tawit leḥlaqem. Illa gis ma xftit n sbiṭar taftin ur akk iṭṭaf ccrajm. Ur illi ma k sul issefraḥen ɣ uzemz ad. Ur illi ma k sul issefraḥen ɣ uzemz ad ḥtta ttran lli d ifttun nnican iffuɣ ɣilad aɣaras. Zaydn-aɣ da akk lburaq ad tkemmel 100. Ih a weddi, ccamal iwin-asn d lburaq. Nekkni ɣ ljanub fkan-aɣ-d lḥelluf bla awraq. Is tram ṣṣaraḥa, lḥell darnaɣ ɣa illa, ha lintixabat kkant-id lguddam. Iɣ ur tlli 20000 drhem ad ur tṣewwtem. Yak ar aɣ-cttan, ar aɣ-cttan. Allahumma bɛda inna d helli gis nnebbi. Mi yerna d aɣ-cttan s 4000. Ɣas ggas ad as-tinni bbiɣ ikann a mulay. Ad ken-iḥfeḍ Rebbi. Gat afus ɣ ufus. Han iɣ mun waman ar swan. Tanmmirt i lmuḥibbin. Ar kun kullu nsnimmir. Ad ur tettum ad tadrem, ad teskrem abonner, tadrem nnaqus fad akn inbdda ilkum umaynu. Aw tasnaɣ igat unyalkam nnun. Tanmmirt.